de YouTube, mi nombre es Katherine Salinas y por acá lo que mi canal se llama Marvel y Katherine TV. Bueno, el video se trata de enseñar mi colección de slime, segunda parte, porque ya había hecho una anteriormente, eran 8 slime, ahorita tengo 10, pero son otros slime. Tenía 13, pero 3 los regalé y solo me quedaron estos. Bueno, vamos a comenzar con el primero. Vamos. Enfoque la cámara así para que puedan ver mejor el slime. Vamos a comenzar con el más pequeñito, que es este. Está un poco pegajoso, miren. Espérense. Aquí tengo un poquito de Ariel porque está pegajoso. Eso es lo que he metido, pero tengo el bote. Por aquí sí un poquito. Vamos a sacar. Un poco pegajoso. Miren. Ay. Un poco pegajoso. Le vamos a echar un poquito más de... Miren, que se puede echar un poquito de Ariel. ¿Vieron qué bonito está? Vamos a echar más. Todos los vamos a echar. No se quiere quitar lo pegajoso. Córtalo ahí. ¡Cállate! Es un video, van para atrás. Ahí lo estoy viendo la cámara. Miren. Está un poquito pegajoso. Porque nunca se le va a quitar lo que dejé bien. Cuenta la historia de este slime. Bien. Este slime. Miren. Este slime, les voy a contar la historia del slime. El slime era color verde. Entonces, una vez me puso duro. Yo le eché de todo. Le eché agua, le eché gelatina, le eché crema afectar, le eché de todo. Así me quedó ese slime. Le eché agua caliente y así me quedó. Entonces me quedó pegajoso y yo le echaba Ariel y por eso nunca se despegaba. Y mire, siempre que le echo se vuelve pegajoso después. Como que algo tiene que, creo que la crema afectar, no sé qué fue. Miren, le voy a echar más Ariel. Mucho. Miren.
Quiero mejorar porque mucho. No puedo creer que lleva 5 minutos solo con este slime. Con el otro. Este otro, un morado. Miren qué bonito. Miren. Miren. Yo lo voy a guardar porque es mucho hablar en el video. Luego este. Un azul. Vamos a guardar ya. Con el otro. Este rosadito. Ah, este sí está duro, miren. Ahorita supuestamente le iba a arreglar este. Gelatina. Vamos a guardar porque se puso pegajoso ya. Uno con este, un moradito. Tengo un papito porque no me quería. Ese, qué bonito. También está pegajoso, chicos. Está más pegajoso, aún más pegajoso. Ya lo vamos a guardar. Este es el que más me gusta. Ustedes lo ven, qué clarito. Una técnica. ¿Saben cómo hice esto? Con silicón y Ariel. Aunque no me van a creer, pero sí. Miren. Ustedes para que no se lo arruinen, tienen que guardar y no sacarlo mucho. Como a mí sí me ha durado esta semana. Lo tengo desde hace una semana, creo. O 2. Miren qué bonito. Se estira, sí. Qué bonito. Vamos a guardar. Era un perrito que se tiró. Vamos con el siguiente. ¿Qué es este? Eso sí está pegajoso. Está bello. Eso está bello. Está very good. Miren qué bello este azul. Yo voy a grabar todos los slime que yo hice, subiéndolos, así como uno hacía, pero no sé por qué no lo subí. Vamos con este de gelatina. Solo quedan los últimos 3 grandes. Voy a sacar todo porque también está pegado.